Batai rimchaksotaia ia gitalgipa video-na, da·alde chinga Baringchora gipana iangenga. Aro ia chi. A·dimona kene. Ngahan nangkalaijok. Unigimin, niangaibo video-ko, na·sonaba mesokatpana chingni ikarmaibo. Ian da·ode gipin ramaba, adita rama, mitam ramarangni idege dakkuade, gipin gande rama name nide aganetjonga. Kron hangcha nike aie ra·rimbo. Maini manchagimin Chokpot rama kochikchim? Ramani bidingo. Mai dakani gimin? Somaide da·o 9 baji ong·jok. Da·o Diphu bajar batai teksa neng·takengjok. Galchugipa biapo nigamatenga niatone, na·songna mesokatgen. Da·o Chokpoto sokjok, Chokpoto sokenbana da·o ia mi cha·na am·enga. Darengchi, ia. Darengchiko nigame, da·o mipring cha·e re·angnok jo, jo. Mi cha·na am·enga. Ia, cha·tokna am·enga mipring iano. Gimikan cha·gipa gimikan wakrara. Ua miksonganide mak bijakrara. Mande kuti ong·ja. Aro Rotan. Wakrarade ong·jamo. Wak bijako hachai. Bang·baiak. Yo, mande bang·a da·alde. Yo. Hai, hai, kudarang. An·sengjok konba. Nibada. Acha, acha. Neng·engjok noba ja·skon. Re·banan sikjajokchim. Nandakoba? Re·na nangaijok. Iba. Hai, changsatai sakantikon rimchaksotaienga ia biap Warechuraona. Anga an·tangde ian gnigipa changna ia bilsi ong·engaha. Skanggipade January-o re·baa. Imana da·o ian March da·o, da·o March jani 9 tarik. Imana iarang gimikko re·bajojok. Boating entrance. Ia gita ong·onba. Jachi iarang boating, iarang boater. Iara Kamachibakni. Da·o boating ka·anggnok. Niangbo. Na·simang video-ko maike nika, name nibo. Aro comment ka·na gualnabe, share ka·na gualnabe, gitalgipa mande subscribe ka·na gualnabe. Excelsis Deo, Gloria. Somai da·o 2 baji ong·jok, chinga da·o Warichurako wate re·angtaijok. Nijok, sengjok, nina nangako nijok, nikjok. Da·ode re·angengjok. Bye bye Warichura ne. Manode basakoba re·bataigen. Bye bye ne. Bye bye Warichura.